Kaitor kaham, bini khairok ma, bini hamjak ma, bini hamari rok paiflaya. Kok yafang ni simino tongo, kok kaitor bai tongo, te o kokno kaitor. Yafang ni simino, kok kaitor bai tongo. Kaitor bini yak tui bebak no snam baikha. Asuk snam jak mani bisingo bono karei, te mungsa snam jakya. Kaitor ni thani se langma tongo. O langma no bororok ni pohor. Pohor manakma no piro. Hake manakma pohor no pirya khlai mania. Hallelujah. Nung ang tabok a pohorosi. A kahamosi jeng. Amoni bagai. Salbrum no tongthok layana. Salbrum no hambairi layana. Dini o langma mani tongo. Dini kethang. Kaitor ni hamari ni jarisi. Mungsasuk de, mungsasuk mant. O simisang tongthok mong funuk lai thai kerei. Salbrum every second minute seng. Tongthok mong bai tong layana. Jisu no bukho bai subrai hini goshiwei. Bukha bai poito khlaima bai. Nung ang tabuk akka hamosi. Amma thangjak mongosi. Amoni bagai. Nung sak sachung. Angle chukya. Angle sumsok. Angle mungsa siya. Hanita goshishidi. Nung kahamsi. Nung hamsa jaksi. Nung belai tali kakahamsi. Jisu no nung logi man mani bagai. Jisu o building nogo chimi botong nani naya. Bonni ni ani bisingo jengbai baksa sitong na musung jago. Amoni bagai faidi. Jeng salbrum brum. Jisu no lob layana. Hambai layana. Hallelujah. Amen.